Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu e ʻaho fakaʻofoʻofa ko eni. Talitali fiefia koe ke meʻa mai ki heʻetau Kalofiama ko ia ki he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Tokonaki ʻaho 3 foki eni māhina ko ē ko Sepitema, pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa ikuna mo e huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa pē ʻoku ʻalomālie ʻa e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Ko ʻetau lēsoni Kalofiama ko ia ʻo e pongipongi ni, Tokonaki ʻaho 3 Sepitema, ʻoku toʻo ia mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Luke, 18 e vahe, veesi hono 18 ki he veesi ko ia hono 23, ko e lēsoni ia ʻe fai mei ai ʻa e talanoa heʻetau Kalofiama ko ia ʻo e ʻaho ni. Toki maʻu faingamālie muʻa pea ke toki lau ʻa ʻetau potu folofola ko eni, ko Luke 18, veesi 18 ki he 23. Koeʻuhi foki ʻetau taimi. Ko e talanoa ʻiloa eni, ko e talanoa eni ki he kiʻi talavou maʻu koloa. Ko e talanoa tatau eni, ʻoku toe lēkooti pē ia ʻi Maʻake vahe hono 10, veesi 17 ki hono veesi hono 22. Fakamolemole ʻoku ke lau pē mo ia. He mahuʻinga ʻaupito ke ke lau, kapau ko e foʻi talanoa ʻoku lēkooti ʻe Mātiu, Maʻake mo Luke pea aʻu pē ki he tohi Sione, ki he Kosipeli ʻa Sione. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke ke lau kotoa, he ʻoku nau fakamatala mei he ngaahi ʻengikolo kehekehe. He ko e Kosipeli ko ia ʻe fā, Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione, ʻoku nau siofi ʻa Sīsū, mo nau talanoaʻi ha ngaahi foʻi ʻiveni pe ko ha ngaahi meʻa naʻe hoko, ka ko ʻenau siofi ʻi he ngaahi ʻengikolo kehekehe ʻa e ngaahi foʻi fakamatala, pea ʻoku mahuʻinga ke ke lau kotoa ke lava maʻu ai ʻa e foʻi fakakaukau. Ka ko e talanoa ʻiloa eni, Luke 18, veesi 18 ki hono 23, ko e talanoa ki he kiʻi talavou maʻu koloa naʻa ne lele mai kia Sīsū. Kiʻi tauhi tuʻu pē, ka tau feinga muʻa ke ʻanalaiso. ʻOku pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, ʻoku hāhāmolofia ʻaupito ke ʻasi mai ha kiʻi talavou maʻu koloa pehē. ʻOku ua leva e anga ʻenau sio ko ē kau fakatotolo Tohi Tapu ki he kiʻi talavou ko eni. ʻUluaki, ko e kiʻi talavou pē ia naʻe tupu fakapotopoto. He ʻoku fakaʻohovale foki, he ʻoku ʻikai ke faʻa ʻasi mai ʻa e moʻui ko ia ʻa ha talavou pe ko ha finemui ʻoku tuʻumālie ke ʻisi. Ko hono ʻuhinga foki he ko e natula foki e kau talavou mo e kau finemui, natula fakavalevale, ē, ka ʻoange ha paʻanga kiate kinautolu ko ʻenau ō pē ʻo fakatau vala, ko e fakatau sū, ko e kai, ko e ʻosi kotoa ia e paʻanga ʻe 20, pe ko e paʻanga 50, pe ko e paʻanga 100. ʻA ia ʻoku natula leva e kau talavou mo e kau finemui ko e natula fakavalevale. Ka ko e kiʻi talavou ko eni, kapau ʻoku pehē ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, ko e kiʻi talavou fakapotopoto pea ʻoku, ko e tokotaha ia ʻi he tokotaha afe, ē, ʻasi mai ha kiʻi talavou fakapotopoto pehē, pea vave ʻaupito ʻene koloaʻia mo ʻene tuʻumālie, koeʻuhi pē ko ʻene fakapotopoto. Lēsoni mahuʻinga ʻaupito ia kau finemui, kapau ʻoku ke kei fakasiosio ha tokotaha ke ke mali pea mo ia, mahuʻinga ke ke fakasio ha kiʻi talavou fakapotopoto. Mahuʻinga ʻaupito ia. Ke ke tuʻumālie, ke ke koloaʻia vave he kahaʻu, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke ʻomai ha kiʻi talavou fakapotopoto ʻaupito ia. ʻI ai e akonaki mālie ʻa Toketā Creflo Dollar, ē, ʻi he vahaʻa hala ko ē ʻo e faikau meʻa, ē, talavou pea mo e finemui. ʻOku pehē ai ʻe Toketā Creflo Dollar, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke fai ʻe koe e fuʻu fehuʻi lahi ʻaupito, finemui ki he kiʻi talavou ko ia, ē. ʻEke ange ki ai ke maʻalaʻala meʻa kotoa kimuʻa ko ia ke mo toki mali, ē. ʻEke ki ai pe ʻoku ʻi ai haʻane ngāue, pea kapau tala atu ʻio, ʻoku fiemaʻu ke ke sio koe ki heʻene tohi pangikē, ē, tā ko ā ko e tohi pangikē ʻaʻana ia, ʻoku nonoa kātoa pe ʻoku hala ia, pe ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻane ngāue, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. ʻEke ki ai ko e vala ʻoku ne tui, ko hono vala pe ko ha vala ia naʻe kole mai mei ha feituʻu kehe. Ko e meʻalele ko ē ʻoku toutou haʻu ai ko ē ki ho ʻapi ke ʻeke ki ai pe ko ʻene meʻalele. He ʻoku fai foki e faʻahinga taimi ʻe taha ia, ʻoku toutou hae ʻa nautolu pe kole mai ha meʻalele kehe. Ko e manatuʻi pē naʻe ʻi ai e kiʻi fāmili, ʻe toutou haʻu e tokotaha ko ē fai ko ē ko ʻene kole e ngaahi meʻalele kehe, ko e Mercedes, ko e ngaahi meʻalele fakaʻofoʻofa, ʻo toutou haʻu e ko ē fai ko ē ʻene. Pea fai ko ē e mali, ʻosi ko ē e mali, kuo heka mai heʻene kiʻi Toyota, ko e kiʻi pomuata, toe ʻeke leva he taimi mali. Ko fē ngaahi fuʻu meʻalele ko ē naʻa ke toutou langa he ta, siʻi kātaki atu ko e ngaahi meʻalele pē naʻa ku kole. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke toutou ʻeke, ko e kā ko ē ʻoku ke toutou haʻu ai ko hoʻo kā, pea kapau naʻe tala atu ʻio, ʻoku ou fakaʻamu ke u sio ki he ownership. Kuo pau ke ke ʻeke, moʻoni pē lau ko ē ʻa Creflo Dollar, kuo pau ke ke ʻeke ʻe koe e ngaahi fehuʻi kātoa, ke ʻele ʻo tangi ai, ʻoku ke konā, ē, ʻoku ke manako he night club. ʻEke kotoa. Kimuʻa ke ke toki pehē, yes, I do. Kuo pau ke kilia kotoa e ngaahi meʻa kātoa ko ē. Ko e kiʻi talavou fakapotopoto. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke fakasiosio ha kiʻi talavou pehē, he fonongaʻanga, ko e fakavalevale ʻoku lahi ʻaupito ia. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e kiʻi talavou fakapotopoto. Moʻui ki he ʻEiki, ʻeke ki ai pe ko ʻene tali ʻa Sīsū ko hono ʻEiki mo hono Fakamoʻui, ʻoku tokanga ki he lotu pe ʻikai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ia. He kapau he ʻikai, te ke laveangofua he kahaʻu he nofo fakafāmili. Pehē ʻe he kau sikola ʻe niʻihi ʻoku nau pehē ʻe nautolu ia, ko e koloaʻia ko ē ʻa e kiʻi talavou ko eni, ko e koloaʻia ia mei heʻene ongo mātuʻa, naʻa ne tohi tuku mai leva ʻa e koloa ko ia. Meʻa ia ʻoku ui ko e will, ē? ʻA ia ʻoku ke ʻalu ʻo tohi tuku e hoʻo koloa ki ha loea pea tala, ʻa ko ē te ke mate ʻe tuku atu hoʻo koloa kia hai mo hai mo hai. ʻA ia ʻoku nau pehē ko e koloaʻia ko eni ʻoku ʻikai ko e koloa ʻa e kiʻi tamasiʻi ka ko e koloa ia mei heʻene mātuʻa naʻe tuku fakaholo mai. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito, ngaahi mātuʻa, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke tau hā, tohi tuku kotoa ʻetau koloa ki heʻetau fānau. ʻAlu hake ʻetau fānau, nau koloaʻia, vahevahe hoʻo paʻanga ko hai. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tuku hoʻo koloa ki hoʻo fānau. Mahuʻinga ʻaupito. ʻOua te ke tuku ia ki ho mali, ʻoua te ke tuku ia ki ho uaifi, ʻoua te ke tuku ia ki ho husepāniti kapau te ke mate. Neongo ʻene tala atu he ʻikai ke toe mali, ko hono moʻoni ʻoʻona ko e tuai pē hoʻo kuikui ʻaʻau ko ʻene toe mali ʻana ia. ʻOku sai ange hoʻo tuku kotoa hoʻo kiʻi ngāue ʻo hoʻo koloa ki hoʻo kiʻi fānau. Pea toki ʻalu holo pē ʻo nofo holo pē he ngaahi ʻapi ko ē hoʻo fānau. Pea kapau ʻe toe mali, ʻoku faʻiteliha mo hono fāmili, ka ko hoʻo kiʻi fānau mahuʻinga, mahuʻinga ke tuku mai ʻa e koloa, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ia. Kapau ko ʻena ʻuhinga ē, ko e fakapotopoto pe ko e mātuʻa, mahuʻinga pē ke tau ako e lēsoni ko ia, ʻa e mahuʻinga ʻaupito ia, ke tau fetukutuku mai ʻetau koloa, ke ʻave ki heʻetau fānau, ke hoko atu ʻaki ʻa e ngāue. Ko e meʻa mālie taha ʻi he foʻi talanoa ko eni, talamai naʻe lele mai e tangata ni kia Sīsū. ʻOku pehē foki he filosofia ʻo e ʻaho ni, ko e paʻanga, ko e tali ia ki he meʻa kotoa pē. Pea ko ʻete maʻu pē ko ē ʻa e paʻanga, ʻoku ʻikai ke te toe lele kita ki ha taha, ē? Ko e kakai tuʻumālie, ʻoku ʻikai ke nau lele nautolu ki ha taha. Ko e kakai masiva, ʻoku nau lele ki he kakai tuʻumālie, ko e ono paʻanga, kole paʻanga. Ka ʻoku hahamolofia, ko e hā e meʻa naʻe lele ai e tamasiʻi ni kia Sīsū? He ko e tamasiʻi tuʻumālie, pea ʻoku ne maʻu e meʻa kotoa. Hā pē ha meʻa ʻoku ne fiemaʻu, fakatau ʻapi, mohenga, TV, ʻaisi, sū, vala, hā pē ha meʻa ʻosi maʻu ia. Tokua ko e paʻanga ko e tali ia ki he meʻa kotoa pē, ko e filosofia ia ʻo e ʻaho ni. Pea ko hoʻo maʻu pē ko ē e paʻanga ko hoʻo maʻu kotoa ia. Kiʻi taʻofi tuʻu pē ai. Ka ko e hā e ʻuhinga naʻe lele ai e kiʻi tama kia Sīsū? Taʻofi tuʻu. Kapau te ke lele ki ha taha, ʻoku ʻi ai pē meʻa. Mahino leva ʻoku ʻi ai e fiemaʻu. Ko e hā e meʻa naʻe lele ai e kiʻi tama kia Sīsū? Tataha pē kia Sīsū hā, ʻo punou. Wow. Ko e punou, ko e mahino ʻoku hā, ʻoku ke maʻulalo koe he tama ʻoku tuʻu. Tuʻu ʻa Sīsū kae lele mai e kiʻi talavou ʻo punou. Ko e lēkooti ʻa Maʻake 10, 17 ki he 22 ai. Lele ʻo punou. Fusi, ko e kiʻi talavou tuʻumālie, punou. Fakafetaʻi muʻa ki he, ko Sīsū, ʻoku punou ki ai ʻa e tuʻumālie. Punou ki ai ʻa e poto. Punou ki ai ʻa e tuʻi, ʻa e palēmia. ʻOku ʻikai ke u tokanga ko e hā ho status, ko e hā ho tuʻunga he society. Loea, toketā, palōfesa, ko e hā. Kuo pau ke mapelu e tui kotoa pē. Filipai vahe 2, 9, 10, 11. Kuo pau ke pelu e tui kotoa pē. Pea vete he ʻelelo kotoa pē, ko ia ʻa e ʻEiki. Mapelu e fuʻu tangata koloaʻia. Oh, hallelujah. Tā naʻe ʻi ai ʻene fiemaʻu. Naʻe ʻi ai ʻene fiemaʻu. Pea ne punou pē, pea ne pehē atu kia Sīsū, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Oh, fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku lava he paʻanga ia ʻo fakatau e meʻa kotoa pē he māmani ko eni. Fiemaʻu ʻapi, paʻanga. Fiemaʻu sū, paʻanga. Fiemaʻu vala, paʻanga. Fiemaʻu TV. Ko e hā pē hoʻo fiemaʻu, ko e paʻanga ia. Kiʻi taʻofi tuʻu pē ai. Ko e moʻui taʻengata ʻa hēvani, ʻoku ʻikai ke lava he paʻanga fakatau. ʻIo, ko e moʻoni pē ko e paʻanga ko e tali ki he meʻa kotoa pē heʻetau fononga ko eni, ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ia ʻoku ʻikai ke lava he paʻanga fakatau. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē, ʻoku lava he paʻanga fakatau ʻa e meʻakai, ka ʻoku ʻikai lava he paʻanga fakatau ha uʻa ke ifo ki he kai. Lava he paʻanga fakatau ha ʻapi, ka ʻoku ʻikai ke lava he paʻanga fakatau ha nonga mo ha fiemālie. ʻOku lava he paʻanga fakatau ha fuʻu moheʻanga queen size, pe ko e king size. Ka ʻoku ʻikai ke lava he paʻanga fakatau ha tokoto fiemālie ai. Ko hono moʻoni, ʻoku tokolahi e kakai tuʻumālie fakatau e ʻapi pea liʻaki atu ia he kae takai holo ia, mohe atu ia ki he feituʻu kehekehe. He ʻoku ʻikai ke lava he paʻanga fakatau ʻa e nonga mo e fiemālie. ʻOku lava he paʻanga ʻa e meʻa, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻikai ke lava he paʻanga. Ko e ʻuhinga ia naʻe lele mai e kiʻi tama kia Sīsū. Tataha mai pē ʻo punou ʻo kole ange, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu e moʻui taʻengata? Kiʻi fānau mai kau tala atu kiate koe. He ʻikai ke lava he koloa, he ʻikai ke lava he paʻanga ʻo fakatau hoʻo ʻitāniti. ʻIkai. ʻO, ko ʻetau haʻu pē kia Sīsū Kalaisi, ke ne hanga fakahinohino. Pea ʻoku tonu moʻoni pē lele e kiʻi tama kia Sīsū. ʻA ia naʻe lele kia Sīsū, he naʻe ʻi ai ʻene fiemaʻu. Pea ko e foʻi fiemaʻu ko ia ko Sīsū pē te ne hā, te ne ʻoange ʻa e tali. Tonu ʻene lele. Ko e faʻa palopalema ko hoʻo faʻa lele ki he kakai hala. Lele koe ʻo punou ki he kakai hala. Pea nau ʻoatu kiate koe ʻa e tali hala. Pea ke ʻalu ai pē ʻo ʻalu hala. Pea ke fai ai pē ʻa e meʻa hala. Ko e ʻuhinga ko hoʻo lele ke fakapapauʻi e tangata totonu ʻoku ke lele ki ai. Punou ki ai. Tukulolo ki ai. Ko Sīsū e tali. Ka ʻoku ʻi ai ha fehuʻi ʻoku fihi, ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino kiate koe, haʻu pē koe ki he ʻEiki. Ko e maama ʻene folofola te ne ʻoatu kiate koe ʻa e tali. Ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Ko ʻene motu atu pē, ʻosi ʻilo foki ʻe Sīsū ia. Naʻe ʻiloki, ko Maʻake 10 ia, 17 ki he 22, pehē ʻe Sīsū, ko ʻene lele mai pē pehē, ʻEiki lelei. Ko ʻene motu pē, pehē mai ʻe Sīsū, ko e hā e meʻa ʻoku ke ui au ko e lelei? He ʻoku taha pē ʻa e lelei ko e ʻOtua, taʻofi tuʻu pē ai. Ko e ʻuhinga ʻa Sīsū he lele mai e kiʻi tama ia he faʻahinga mentality e kau Siu, tokua ʻoku ʻi ai ʻa e lelei ʻi he tangata. Talaange leva ʻe Sīsū, hā e meʻa ʻoku ke ui au ko e lelei? Haʻu foki ʻa Sīsū ki māmani ko e incarnation. Hoko leva ʻa Sīsū ia ko e tangata. Hā e meʻa ʻoku ke ui au ko e lelei ʻi he lēvolo ko ia ʻo e hā? Human being. ʻOku taha pē ʻa e lelei ko e ʻOtua. Ko e feinga ʻa Sīsū ke talaange ai, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha lelei he tangata, ko e lelei ʻoku hā? Ko e ʻOtua. ʻOu fakafetaʻi ki he ʻEiki. Tā ko e ʻOtua pē ʻoku lelei, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻatau lelei. Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki, ko e ʻuhinga hoʻo lelei ko e ʻOtua. ʻĒmeni. Ko tautolu ko e kovi, ko e palakū, ko e malaʻia. Ka fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e hā? He ko e ʻOtua lelei, pea ko e ʻuhinga ʻetau lelei. Ko e ʻuhinga ʻetau sai, he sai. Ko e ʻuhinga ʻetau talavou, he talavou e ʻOtua. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau relate pea mo e ʻOtua ʻe kāinga. Pea toe tala leva, ʻosi ʻilo pē foki ʻe Sīsū ko ʻene haʻu he background ko e lao. Ko e lao fekau ko ia ʻe 10, ē. Tapu ē, tapu ē, tapu ē. Ko e potu pē tala leva ʻe Sīsū, he ʻoku hā ʻa e lao, ko e lao. Pea ne fakalau mai leva ʻe Sīsū ʻa e lao. Ko ʻene motuʻa atu pē mai ʻa e kiʻi tamai. ʻŌ, ko e meʻa ko ena naʻe talu pē ʻeku tauhi ia ke siʻi. Wow, ʻosi ʻilo lelei ia fekau ʻuluaki, ua, tolu, fā, nima, ono, fitu, valu, 10. ʻOsi talu ʻeku tauhi ia meʻa ko ena, ko e fakalea ʻe taha ko e fuoloa ʻeku moho ʻaku ia, hono tauhi e ngaahi lao ko ena ʻa Sīsū. Ne motuʻa atu pē mo sio atu ʻa Sīsū ki ai pea pehē atu leva ʻa Sīsū, meʻa pē taha ʻoku ke kei hala ai. Meʻa pē taha. ʻAlu ʻo fakatau hoʻo koloa, maʻu mai paʻanga ko ia, tufa ki he masiva. Pea ke toki haʻu leva ʻo muimui ʻiate au. Pea talamai leva he veesi, kapau te ke lau, pea ʻalu e kiʻi talavou mamahi. Ko e kiʻi foʻi potu folofola eni ʻoku faʻa lahi taha e ʻākiu mo e veipā. Tokua ʻoku pehē ʻe he tokolahi, ʻoku ʻuhinga mai ʻa Sīsū ke fakatau kotoa ho koloa ʻo ʻosiʻosinga mālie, mahamahanga, pea ke haʻu halaʻatā kia Sīsū. Tokua ko Sīsū ʻoku ne saiʻia hoʻo haʻu hā, haʻu hala poloki, tuʻutāmaki masiva. ʻIkai, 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 fakamolemole kātaki, kau fakaʻamu ke te fakatonutonu hoʻo teolosia. ʻOku fiemaʻu ʻe Sīsū hoʻo paʻanga, ʻoku fiemaʻu ʻe Sīsū hoʻo koloa. Ko e palopalema he foʻi talanoa ko eni he naʻe hoko ʻene koloa mo ʻene paʻanga ko e ʻOtua ia ki he siana. Tau tuʻu pē ai. Ko ʻeku ʻilo eni ko e ʻOtua. Ko e pehē atu pē ko ē ʻa Sīsū ke fakatau hoʻo koloa, maʻu mai e paʻanga, tufa ki he masiva, mahino ʻoku hala. Pea haʻu leva ʻo muimui koe ʻiate au. Pea ʻalu e kiʻi tama ʻoku mamahi. He ko e hā, he ʻoku hoko e koloa ko e ʻOtua. ʻUhinga ia ʻa Sīsū, kapau ʻoku hoko e koloa ko e ʻOtua, ka ke haʻu ʻo muimui kiate au, ʻe hoko ʻa Sīsū ko e ʻOtua, ʻOtua ua ia. ʻOtua ʻa Sīsū, toe ʻOtua mo ia. Pea talamai leva ʻe Sīsū, heʻikai te ke lava koe ʻo tauhi e ongo ʻotua ʻe ua. Te ke ʻofa ki he taha, ka te ke feʻe ki he taha. ʻOku fiemaʻu ke fakapapauʻi, tāmateʻi e tama ko ē, kae haʻu ki hē. Ko e koloa, ko e meʻa lelei, ko e paʻanga, ko e tāpuaki. ʻOku langa e fale lotu, ʻoku langa e vision, e ministry. ʻOku uki paʻanga e lotu he ʻaho ni mo e, he ʻaho ʻaupito e paʻanga. Ei, haʻu mo e paʻanga ki he ʻEiki ʻoku fiemaʻu ia. Ka ko e paʻanga ʻoku faʻo he uāleti ʻo faʻo ho kato. ʻOua ʻe faʻo e paʻanga ʻi ho loto, he ko ho loto ko Sīsū pē ʻoku ʻEiki ai. Ko e palopalema ia ko e ʻOtua e paʻanga. Kapau te tau handle with care e paʻanga. Mono kotoa e paʻanga, naʻe ʻosi tau ua pē ia. Nofo e paʻanga he uāleti ʻo faʻo ho kato. Kae tuku ho loto ke nofo ai ʻa Sīsū Kalaisi pea ʻEiki ia. Kapau te tau hanga line up e meʻa kātoa pē ki he ʻOtua ʻa e ʻOtua. Tala atu ko e tāpuaki. ʻOku fiemaʻu ho talēniti. Fiemaʻu ho koloa. ʻOmai ke tau langa ʻaki ʻa e puleʻanga ko ia ʻa e ʻOtua. Ka ko e maumau he naʻe hoko e koloa mo e paʻanga ko e ʻOtua. Pea ʻalu e kiʻi tamasiʻi ʻoku ne loto mamahi lahi ʻaupito, hono talaange ʻe Sīsū. Heʻikai te ke lava koe ʻo haʻu ʻo muimui ki he ʻEiki. Kapau kuo ʻosi ʻOtua. ʻOku lahi e ngaahi meʻa, ʻOtua ki he tokolahi honau mali, ʻOtua ki he tokolahi honau fānau, ʻOtua ki he tokolahi ngāue pisinisi. Pea ʻoku nau hoko ʻOtua, nau take ʻenautolu e first place. Ko e ʻOtua ʻoku totonu ke fika ʻuluaki ia ʻi hoʻo moʻui. Fika ʻuluaki ʻaupito e ʻOtua ʻi he meʻa kotokotoa pē. ʻUluaki ʻi ho mali, ʻuluaki ʻi ho fānau, ʻuluaki he ngāue. Fika ʻuluaki e ʻOtua. Ko e hā he pongipongi ko e ʻOtua, ko e lotu, ko e fakafetaʻi. Ko e meʻa kotoa pē ʻoku tau fai ʻoku totonu ke fika ʻuluaki ai e ʻOtua ʻe kāinga. Mahuʻinga ʻaupito ke tau haʻu ʻo tukulolo ki he ʻOtua. Pea tukuange e ʻOtua ke ʻEiki pea pule, pea aoniu ia ʻi heʻetau ngaahi moʻui. Oh, hallelujah. Ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu ai e moʻui taʻengata? Kapau ko e fehuʻi ia ʻoku ke ʻomai he ʻaho ni. Ko e hā e meʻa te u fai? Ko eni, mahuʻinga ʻaupito hoʻo fakatomala, pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki, pea mo e Fakamoʻui. Ko hēvani, ʻoku ʻikai ko e kau ki ha siasi, ʻoku ʻikai ko ha lakanga, meʻa lelei pē ia ki hato lakanga, kau ki ha siasi, ko e feituʻu fafanga hotau laumālie. Ka ko eni, ko e pau pē ke ke fakatomala, pea ke tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Pau ʻe pau ʻa ʻitāniti. Hili ange e moʻui ni, pau ʻe pau ʻa ʻitāniti. Koeʻuhi pē ko hoʻo tali ʻa Sīsū ko ho ʻEiki pea mo e Fakamoʻui. Tamai, ko ʻeku lotu ia, tāpuekina muʻa ʻEiki tautolu kātoa pē ʻaho ko eni. Hoko mai koe ko e ʻEiki mo e Fakamoʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo mo e Fakamoʻui. ʻĒmeni.